Unutmayın, Allah herkerä sizä yakın. Kahırlanmayın bişey için. Ama hertürlü duada hem yalvarmakta açın sizin istemeklerinizi Allahın önündä. Ozaman Allahın uygunnuu, ani taa üüsek herbir akıldan, koruyacek sizin üreklerinizi hem fikirlerinizi İisus Hristosda.